Киноныв «Дедушка Сырдон»-ы фыццаг хатт равдыстой Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ режиссер у Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуӕг Олеся Тишина. Равдыст сарӕзтой парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады ӕххуысӕй. Киноныв у ирон хӕларзӕрдӕ комеди. Ӕвдыст дзы цӕуы сывӕллӕттӕ зындгонд пиковая дама кӕй хонынц, уымӕ бадзурыны фӕнд кӕй скодтой, уый тыххӕй. Уӕд сывӕллӕттӕй иуы баба сӕм Сырдонмӕ бадзурут, уый бӕсты, зӕгъгӕ, хъӕппӕрис бахаста. Цӕмӕй Нарты кадджыты хъайтаримӕ фембӕлой, уый тыххӕй сӕ хъуыд сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ скӕнын. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы кинонывмӕ бакӕсынмӕ чи рбацыд, уыцы сывӕллӕттӕ цымыдисӕй Нарты кадджытимӕ базонгӕ сты. Проекты сӕйраг хӕс у Ирыстоны культурӕ канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнтӕм дӕр фӕхӕццӕ кӕнын. Премьерон равдысты ма куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй киноныв «Дедушка Сырдон» Английы фестивалы кӕй бавдисдзысты, уый. Мах не мбӕлттимӕ куы базыдтам, ахӕм ахӕм худӕг кино уыдзӕни, уӕд баныхас кодтам, цӕмӕй ӕрбацӕуӕм ӕм бакӕсӕм. Кино «Дедушка Сырдон» уыди ахӕм худӕг, мӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ барухси. Ирыстоны ахӕм худӕг кинотӕ рагӕй нал уыдис, мӕ иууылдӕр адӕм ацыдысты зӕрдӕрухсӕй ардыгӕй.